Kisha akan bermain mesin cat guys. Nih guys, nih kita kasih 2 kesempatan. Apakah bisa? Coba ya. Oke, apakah Kisha bisa? Ntar pasin dulu dek. Ntar terus itu dek serang. Itu op lagi. Nah coba bisa nggak? Nah, bisa. Waduh. Nggak bisa. Sekali lagi. Kita coba sekali lagi. Apakah bisa? Nih. Lagi dek. Bisa. Sob, kenapa bisa gosong?